Tere hommikust, hea Delfi erisaate vaataja. Veel korra oleme teie juures pildiga selleks, et rääkida Ukraina olulisematest sündmustest. Stuudios on Delfi ajakirjanikud Herman Kelomees ja Leen Lindam. Tere hommikust. Tere hommikust ja täna meil on esimeseks külaliseks Vivian Loonela, kes on Euroopa Komisjoni Eesti esindusjuht. Ja kõigepealt me tegelikult tahaksimegi rääkida just sellest, et Euroopa Liidu kõrge esindaja Josep Borrell ütles ju üleeile Euroopa parlamendis kõneledes, et kõige olulisem Euroopa Liidu jaoks oleks lahti ühendada ennast Vene gaasist ja naftast ja seda juba lähiajal. Kuidas see plaan saaks reaalsuseks saada? Plaani ongi komisjon välja käinud sellel nädalal. Kolmapäeval oli komisjonis plaan, kuidas näitasime, kuidas me saame selle aasta lõpuks vähendada Vene gaasi tarbimist 2/3 võrra. Räägime 100 miljardist kuupmeetrist. Ja seal on erinevad aspektid, mis siis tuleb teha selleks, et sinna jõuda. Ühelt poolt suurendame LNG gaasi sisse toomist enne kõike Katarist ja Ameerika Ühendriikidest, teiselt poolt rohkem torugaasi Aserbaidžaanist, Norrast, Algeeriast, rohkem tahetakse toota biogaasi, mis on, meil on ju ühine põllumajanduspoliitika, millel on selleks ka vahendid ette nähtud, et kuidas me saame ka põllumajanduses toota energiat. Ja siis on seal nagu tavaliselt rohkem taastuvenergiat. See on ju see, millega me oleme nüüd juba mitu aastat Euroopas tegelenud, et seda tuleb kiiremini ja tugevamalt ellu viia, panna päikesepaneele. Juba selle aasta lõpuks on ette näha, et Euroopa Liidus 20% energiast tuleb päikeseenergiast, panna soojuspumpasid, renoveerida maju, et oleks energiaefektiivsem kogu see asi, et me lihtsalt kulutaks vähem energiat. Ja seal saabki iga üks ka ise ära teha, et sinna arvutati, et kui iga inimene paneks oma endal, kui tal on gaasiküte, kas või 1 kraadi võrra toasoojust alla, siis sellel on ka märkimisväärne mõju. Ja ise juba panin mõnda aega tagasi palju alles, ka mul on gaasiküte, aga et seal on need erinevad aspektid, aga see ongi osta teistelt tarnijatelt, mitte osta Vene gaasi. Rahvusvaheline energiaagentuur on annud ka soovituse lõpetage lepingud Gazprom, või ärge tehke uusi lepingud Gazpromiga, mis lõpevad selle aastal. Teha rohkem taastuvenergiat ja kõik need samud, mis iga inimene ise saab teha. Ja kui me räägime sellest, mida inimesed ise saavad teha, siis mida see tava inimese jaoks tähendama üldse hakkab? Borrell ütles ka seda just kui, et inimesed peaksid oma gaasi nüüd hakkama ja kütet vähemaks keerama. Et ilmselt päris reaalne lahendus kõigil inimestel ei ole võimalik. Et millised on need Euroopa Liidu mingisugud meetmed või lahendused, kuidas need inimesi tegelikult aidata, kes võivad selle tõttu, et see ideaal on ilus, et me ühendame ennast lahti, aga reaalsus võib see tuua ju kaasa päris palju probleeme, et mis need lahenduskohad olla võiksid või abikohad? Abikohad on samuti seal uuesti jälle välja selgitatud. Juba oktoobris tuli komisjon nende ettepanekutega, mida riigid saavad teha, kuidas toetada eraisikud, nii nagu Eestis seda on ka tehtud, kuidas toetada enne kõike mikroettevõtteid, et need jääksid ja saaksid üle nendest probleemidest. Ja nüüd on samamoodi, et on ühelt poolt ettepanek, et me teeksime sellised ühiseid Euroopa Liidu gaasihankeid, et siis uueks talveks valmis olla. Selleks talveks on nüüdseks nagu piisavalt siin kapatsiteeti, sellega ei peaks muret olema, sest juba praegu on need gaasimahutid kuskil 30% peal ja sellega veab selle kütteperioodi lõpuni. Aga ja ka seda, et kuidas need inimesi siis toetada, mis on, mida riigid saavad ette näha, seal on muudatused tulevad nii riigiabimeetmetes, kui selles kas võib panna, mitte panna hinnalagesid, sellist asjad. Aga ma arvan, see noh, iga inimese enda tegevus tegelikult on ka, see absoluutselt idee ei ole, et me paneme selle vastutuses nii inimestele, aga see on nagu Eesti Panga analüüs selle nädalal ka oli, et kui me mõtleme, et Ukrainas inimesed sõdivad, nad on sõjas meie eest, et siis kui me peame panema omal kraadi või 2 toasoojust alla poole, siis seda võib teha küll. Seda on meil kõigil praegu lihtne mõista, aga riigiti saab see olema erinev, et kui palju inimesed kannatavad ja mis on siis need riigid, mille jaoks need probleemid Vene sõltuvusest vabanemisel on suuremad ja mida me teeme selleks, et nemad ka pardale saada? Seal ongi, kuidas see, kuhu see Vene gaas läheb. Eestis me teame, see on alla 7%, tõesti ei ole suuremat sorti või nii suure mahuga meie energiatarbimisest. Näiteks Bulgaaria, kus on väga suur osa just nimelt toasoojast tuleb sellest, on Itaalia, Saksamaa, kus nende tööstus vajab seda. Ja seal ongi, me oleme väga tihedalt teinud koostööd Ameerika Ühendriikidega just, et tuua neid LNG gaasi siia, saada uusi lepinguid Katariga, tuua rohkem torugaasi Algeeriast, Norrast,
Aserbaidsjaanist, see on see lahendus, et seda lihtsalt asendada nii ruttu kui võimalik. Ja mida jälle, milles Euroopa Liit on tugev, on see ühenduste ehitamine. Et need riigid, me oleme siin ise Balti riikides ju sellest hästi palju võidelnud, et me ei oleks siin energiasaar, et me oleks ühendatud Euroopa võrku. Ja see on see jälle, millega see töö edasi läheb. Kas see 2030 on realistlik termin? Sellest aastast räägitakse hästi palju siis Vene sõltuvusest vabanemisel. No ta peab olema. Ta peab olema, mis me sinna teeme, aga ma arvan, kui me räägime nüüd, et me selle aasta lõpuks saaksime 2/3, siis see on juba märksa suurem eesmärk. Et sealt edasi on ju veel paar aastat aega, aga jah, selle nimel töö käib ja see on see, mida me tahame saavutada. Mille siis reaalselt inimeste rahakotti juba väga tugevalt mõjutama hakkab? No kes seda oskab praegu ette näha, kuidas need hinnad lähevad või mitte? Nüüd täna arutavad seda Versailles ka Euroopa riigijuhid, kuidas me nemale need eesmärgid seame ja mida me Euroopa üleselt ettevõtame siis nende komissiooni ettepanekute kallal. Aga see, et inimesi tuleb selles olukorras toetada, see on selge ja seda on ju ka kõik valitsused kaas arvatud Eesti valitsus teinud. Kas tuumaenergial on ka selles kõiges mingi roll? Jah, need riigid, kes tahavad kasutada tuumaenergiat, võivad seda teha ja me oleme näinud ju ka, et nii Belgias kui Saksamaal juba on juttu sellest, et Belgias oli küll nii, et kus ministrid või valitsus ütles välja, et me olime plaaninud sulgeda need ja need tuumajamad, nüüd me vaatame, kuidas neid käigus hoiata kauem. Samamoodi oleme me Euroopa komissioni poolt roheleppe valdkonnas just välja öelnud, et kui enne oli eesmärk, et lähme näiteks kivisöelt, mis on kõige saastavam, kõigepealt üle gaasile ja siis üle taastuvenergiale, siis nüüd on palju mõistust ka selles osas, et võibolla on mõistlik hoida mõnda aega seda saastavamat, aga tegutseda samal ajal paralleelselt hästi kiiresti selle taastuvenergia võimekuste ülesehitamisel, teha neid meretuuleparke, teha päikeseparke ja kõik nii, et siis seda tasakaalustada ja mitte osta selle asemel Vene gaasi. No kui me juba rohepöördest räägime, siis ongi olnud ju üks ennustus, et just kui see Ukrainas toimuv ja Venemaalt lahtiühendamine praegu võibolla aeglustab pisut seda. Et kui me vaatame näiteks seda Itaaliaga palseeriast järsku tellima või näiteks ma saan aru, et Norrast Poola hakatakse ehitama gaasitoru Taani poolt, mis varem oli just kui juba suletud ja nüüd järsku võetakse need vanad plaanid välja, mis võibolla vähemalt praegu tundub, et on paar sammud taha poole astumine. Aga pikemas perspektiivis on aru, et räägitakse sellest, et justkui võiks pigem kiirendada, et kuidas selline paradoksaal? Ma arvan, siin ei ole tegelikult mingit paradoksi, et praegust me mõtleme julguleku peale, meil on vaja teha kõik, et me ei oleks sõltuvuses Venemas. See on see, mida me oma seal rohepöördes oleme ka kogu aeg kannud ideena. Ka ühelt poolt see, jah, see on kliimale kasulik, aga see on selgelt ja mina olen seda mitu korda öelnud. Ma arvan ka siin Delfis, et me teeme seda ka selle jaoks, et Euroopa riigid ei oleks sõltuvuses Vene gaasist ja naftast. Ja see arvutused on isegi tehtud, et kui nüüd hoida mõnda aega kauem siin neid fossiilkütuseid ja samal ajal kiirendada seda taastuvenergiale üleminekut, siis see teeb sama välja. Et seal, ei, ma näen, et vastupidi see tung sinna maal, et me peame ehitama taastuvenergiavõimekusi mereparke päikest, see on väga tugev ja teise poolt see energiaefektiivsus. Me ise nägime seda, kuidas kõik nagu selle aasta algust on vaadanud, kui palju tegelikult sul on vaja elektrik kulutada, kas sa saad vähemaga hakkama, kas me saame oma majasid kiiremini renoveerida. See on ka kõik ju selle rohepöörde osa, et selles ma arvan läheb samamoodi töö väga kiiresti edasi. Kuidas veel Euroopa Liit Ukrainat aidata saab, kui energia kõrvale jätta? No Euroopa Liit aitab Ukrainat kõige, mis võimalik, et ühelt poolt on kogu see abi, mis läheb nii humanitaarabi, nii nende põgenike abistamine. Teise poolt Euroopa Liit on ka kokku leppinud esimest korda Euroopa Liidu, nagu Euroopa Liit tervikuna, saata relvaabi. Kõik Euroopa Liidu riigid on saatnud mingil moel või teisel relvi Ukrainale ja väga oluline on ka poliitiline toetus. Täna öösel riigipead Versailles kohtusid ja leppisid kokku Ukraina laienemisperspektiivi osas. Ja sealt tuligi see otsus, mida ukrainlased tahtsid. Jah, me võtame nende laienemise taotluse käiku, teeme nüüd täpselt nii, nagu lepingud on ette näinud, selle kohta tuleb komissioni arvamus, analüüs ja siis see läheb kõik edasi, et see poliitiline tugi seda ei maksa ka alahinnata, et ukrainlastel ma arvan on väga vaja tunda, et lääs on nendega ja seda nad on, seda me oleme. Aga see, mida ukrainlased tahtsid, on ju nii-öelda kiirendatud tee liikmelisusele ja võibolla otsekohe ka kandidaatriigi staatus. No see, mille said, mõtlema selle peale, et kui eelmine nädal, kui 28. veebruaril vist tehti president Zelenski selle avalduse tegi, siis need
esimesed arutelud liikmesriikidega oli, et noh, meie Eesti, Läti, Leedu, me olime kõik loomulikult seda meelt, et tuleb kohe toetada, tuleb teha kõik, mis võimalik, et neid toetada. Meil olid paljud riigid, kes olid võrdlemisi nagu üllatunud, need ei olnud selle peale võibolla mõelnudki, et või ei olnud, see ei olnud midagi, mida nad olid oodanud. Nüüd on 10 päeva mööda läinud ja meil on ülemkogus kokku lepitud tekst, mis ütleb, jah, me võtame selle käiku, jah, Ukraina kuulub Euroopasse, jah, me paneme kõik protsessid nüüd toimima nii, nagu see käib, et see on suur asi. Aga Ukrainas käib praegu sõda, mis sammud on üldse Ukrainal võimalik astuda, et tal oleks võimalik saada Euroopa Liidu kandidaatriigi saatus? Selle jaoks ongi kogu see lääne tugi Ukrainal niivõrd oluline, et me praegu, jah, praegu käib sõda, peame kõik tegema, et nad selle sõja võidaksid ja toetama Ukrainat igaüks nii nagu saab, et see, et riigid saadavad relvis on ülioluline, see, et saatakse kütust on ülioluline, see, et on humanitaarabi Ukraina sisse, see, et aidataks neid põgenike, see, kui kenasti neid on Euroopas vastu võetud, see kõik on hästi tähtis ja siis lähme edasi, et jah, muidugi ma arvan praegu mingit läbirääkimisi ei saa ju pidada, see ei ole see koht, aga praegu on just see koht, kus me peame aitama neid, et nad saavad selle sõja võiduka lõpuni pidada. Kui vaadatagi realistlikult seda kandidaatriigi küsimust, et mis on tegelikult need eeldused selleks, et üks riik saaks Euroopa Liidu kandidaatriigiks ja mis on Ukrainal siis tema sõja eelsel, ütleme, eskaleerunud sõja eelsel kujul puudu sellest? Kui me vaatame Euroopa Liidu lepingud, siis seal artikkel 2 ütleb väga selgelt, Euroopa Liidu liikmeks saab saada riik, kes asub Euroopas ja kes peab kalliks või hindab Euroopa väärtusi. Ja Ukraina muidugi nendes Euroopa väärtustes, see tegelikult ongi ju see, mille eest nad seal sõdivad, seda ei maksa unustada. Ja Euroopas asuvad nad ka. Et selles osas, nagu võibolla mäletates, kui ka Eesti astus Euroopa Liitu need läbirääkimised kestsid aastaid ja aastaid ja on hästi tehnilised, hästi detailsed, sest võetakse läbi kogu Euroopa Liidu seadusandlus alates jah, nendest põhiõigustest ja inimõiguste kaitsest, aga lõpetades kitsaste küsimustega nagu mingi toiduohutus või põllumajandus, mis ei ole sugu kitsas, või justiitsisereform, seal on väga-väga maksundus, seal on väga palju laiu küsimusi, mis tuleb läbi arutada, et see ei ole, no sellist asja ei tehtagi kahe nädalaga, aga see, et seal tuli täna see otsus ja tugi, et me võtame selle nüüd käiku ja me hakkame nii tegema, me nüüd läheme edasi sellega, et komission teeb oma arvamuse ja siis tulevad järgmised sammud, see on hea. Suur tänu. Stuudis oli Euroopa Komissioni Eesti esinduse juht Vivian Loonela ja me naaseme korraks veel sellesse kõledasse 24. veebruarisse, et meenutada neid sündmusi ja jätkata siin vestlust juba Eesti suursaadikuga Ukrainas Kaiman Kuusega. Сьогодні від вас, від кожного з вас, потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо, армія працює, працює весь сектор безпеки і оборони України. Ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні! Шановні громадяни України! Що ми чуємо сьогодні? Це не просто вибухи ракет, бої і гул авіації. Це звук нової залізної завіси, яка опускається і закриває Росію від цивілізованого світу. Наше національне завдання, щоб ця завіса проходила не по нашій українській території, а вдома у росіян. Тере тулемast tagasi Delfi erisaatesse ja tere hommikust Eesti suursaadik Ukrainas Kaimo Kuusk. Tere hommikust. See 24. veebruari hommik, mille peale teie ärkasite, kas need olid pommid või äratuskell? Need olid raketide plahvatused. Sain üles
ütlesin hambad ja siis tuli juba tegelikult telefoni kõnega siit ministeeriumist peamajast, kus öeldi, et ärka nüüd üles hakkas vist pihta, et ütlesin, olen juba üleval. Kui palju te saate rääkida sellest, et kuidas meie välisminister riigist välja sai, et kas Ukraina riik aitas ka sellega kaasa? Aitas kaasa. Välisminister jõudis 23. Õhtul. Järgmine päev pidi algama kolme Balti riigi välisministrite ühisvisiit, seal hulgas Itta. Tegin ise tal ettekande olukorrast plus siis juhis, et juhul kui midagi juhtub, kuigi ütlesin, et vaevalt, et midagi Kiievi vastu saab toimuma, et mida teha siis, et hotellis oleksid asjad kohvris ühes kohas, et kui on vaja kiiresti liikuda, et siis ei hakkaks erinevatest ruumidest midagi kokku otsima. Ja siis nii oligi, et 24 hommikul viis läbi plahvatused, võtsin veel enne oma kodust lahkumist kiire kohukese, et saada natuke energiat. Võtsin kaasa oma selle valmis pakitud koti, mis oli valmis juba jaanuari algusest. Ja marssisin 5 minutit ministri hotelli. Sealt liikusime juba edasi koos ministri ja asekantsleriga siis koos Ukraina turvameeskonnaga saatkonda. Minister andis mõned intervjuud. Mina pidin isegi lausa näitama läbi klaasist seina, et nüüd on vaja liikuma hakata. Minister oli väga rahulik, toimetas respekt. Ja siis oli linnast hakkasid välja liikuma. See esimene ekipaaž võttis tunde, enne kui nad linnast välja said isegi vaatamata vilkuritele, sest et siis oli see paanika lahti, siis tahtsid kõik linnast välja. Ja minister tõepoolest andis ka siia samma esimeste saatesse intervju sellest autost, millega ta riigist lahkus. Aga suurt pilti peaks nüüd ikkagi vaatama. 2 nädalat on möödas, Ukraina on vapralt vastu pannud. President Zelenski on palunud kiirkorras Euroopa Liitu võtmist või vähemalt selle protsessi alustamist. Eile andsid Euroopa Liidu riigid sõnumi, et Ukraina on oodatud Euroopa perre. Mulle meenutas see natuke 2008. aastat. Toimus Bukaresti NATO tippkohtumine, seal oli arutusel kas anda Ukrainale liikmelisusplaan. Selle asemel otsustati siis selline üldisem sõnastus, et Ukraina saab kunagi liikmeks. Kas siin ei ole tegemist jälle selle sama olukorraga, kus me tegelikult nõrgestame Ukraina moraali, nad ei saa seda, mida nad on küsinud, ja tugevdame Venemaa oma? Et päris selline ei ole, kohe kindlasti mitte. Et, jah, 2008 oli selline deklaratsioon, mida korrati tegelikult NATO puhul eelmise aasta suvel 2021. Hetkel Euroopa Liidu puhul on ikkagi see, et Euroopa Liidu liidrid otsustasid, Ukraina liitumistaotlus läheb töösse. Et hakkabki protsess pihta. Et see on hoopis midagi muud. See oleks, ütleme, võibolla natukene lihtsustatud, aga see oleks siis nagu paralleel, kui NATO sfäärist võtta, siis oleks paralleel, et MAP, Membership Action Plan, hakkab pihta. Hakkame sellega tööd tegema nüüd, et Ukraina saakski Euroopa Liidu liikmeks. Et seda, et nad nüüd homme järgmisel nädalal Euroopa Liitu kohe sisse saaksid, ära vormistataksid, ega nad seda tegelikult ise ka päriselt ei arvanud, et see niimoodi läheb. Aga protsess algas ja see on, ma arvan, kõige olulisem. Aga enne seda sõda, kui kaugel Ukraina oli oma liikmestaatusest siis? Oi, siis ju räägiti, ma ei tahaks neid aastaid korrata, mida siin üks või teine välja ütles. Mina olen see, kes ütleb, et klaas on pool täis. Et minu nägemus oli palju optimistlikum kui nii mõnelgi teisel, et see reformid, tuhin, mida 2,5-3 viimase aasta jooksul Ukrainas näinud, see oli täiesti muljetavaldav, nad liikusid, aga see, et keegi oleks öelnud, et nad nüüd sellel kevadel saaksid protsessiga alustada, sügisel see kindlasti veel teemaks ei olnud. Kas pool täis klaasist rääkides, et kas me võibolla keskendume liiga palju sellele, et millised on Ukraina rahva, ma nüüd ei ütle kannatused, aga see nagu rünnaku tõrjumine versus see, et me võiksime rääkida rohkem ka sellest, et võibolla paremat võimalust Putini režiimi kokkuvaristamiseks ju ei tule kui praegu. Selle tee on Venemaa ja Moskva ise valinud endale praegu. Et nagu muinasütus, kes tegi, ise tegi. Et tahtsid Ukrainat ära murda, kalkulatsioon absoluutselt vale, suudeis liiga suur.
jääb korku kinni ja ära ei seedi. Nii et, et see, mis praegu ka lääne poolt tulnud on, need sanktsioonid, mis toimub Venema majandusega, ma arvan, et see šokk ei ole neile tegelikult päriselt veel kohale jõudnud. See nii kuni veel kaupa poes jätkub, noh, tundub, et kõik on okei, aga, aga lähed ja letid lähevad järjest tühjemaks, see jõuab alles kohale. Ja. Aga mis see Putini lõppmäng nüüd olla võiks, et Kiiev on see peamine koht, mida, mida muud kui üritatakse endale võita, aga, aga suveks näiteks, milline näeb välja Ukraina kaart siis? No seda on keeruline öelda. Jälle see, et ma tahaks olla optimist, aga, aga pigem ma sellistest prognoosidest hoiduks. Et see aja horisont no, ei ole enam võibolla 6 tundi, 12 tundi, mis ta oli 24. veebruar, kus sa otsuseid pidid tegema ja ütlemagi oma käitumist ka seal samas Kiievis mõtlema ette lihtsalt tundide viisi, et nüüd on natukene võibolla see pikem. Aga 3 kuud ette suve nii-öelda prognoosid oma hetkel ei teeks seda. Kiievi kontekstis 14 päeva on möödas, nad lootsid seal paari päevaga sees olla, nad pole isegi veel ümber suutnud piirata seda suurt linna. Mis need nüüd ootab, kui nad proovivad seal edasi pürgida? Nad ilmselt seda proovivad, jah, nüüd sellise massiga tulla, kas see kvaliteet parem on, nad on ettevaatlikumad, proovivad vältida seda otsest kontakti, sest otseses kontaktis on nad pigem alla jäänud kaotusi kannud. Suruvad eeslinnadest natukene edasi, aga seal on nagu tohutult võimalusi, et tekitada varitsusi. Tõrjuda neid samu varustuskanaleid, noh, et kui varustuskanali pikkus on 180 kilometrit Tallinnast Tartusse, mõtleme nüüd selle maante peale, kui palju varitsuskohti siin annab tekitada palju. Aga lõunaga on tegelikult kehvemad lood. Krimm on maismaaga praktiliselt ühendatud, me veel ei tea, mis hakkab Odessast saama, et mida Ukrainale tähendaks mustast merest ära lõikamine, kui realistlik see lähiajal on. Lähiajal realistlik kindlasti mitte. Seal saab olema väga valus lahingud mõlemale poolele ilmselt, sest Odessa on samamoodi miljoni linn, et sa võid küll proovida ringi minna, aga see ei ole õnnestunud Mykolaevi oblasti kaudu. Suruvad sealt, aga seal on ukrainlased hästi vastu pannud Mykolaevi kuberneri osas, milline huumorimeel tegelasel veel sotsmeediast, minu arust üks suuremat ütlus, et riik, mille vapi peal on kana, ei saa kunagi võita riiki, mille vapi peal on kahvel. See kindlasti on siin oluline ka Valgevene dimensioon. Valgevenelased just kui ei taha Ukrainat rünnata, et millised need suhted nende kahe riigi vahel olid enne, kui see Valgevene enda kriis ja seejärel sõja eskalatsioon puhkes. Ukrainased olid juba eelmise aastas sügisel veendunud, et Valgevene on läinud. Pole enam sellist iseseisvat riiki nagu Valgevene. Ja Valgevene rahvas, jah, astusid küll vastu Lukashenko valimisvõltsimisele, massilisele, aga ka proovisid sellise pooliku variantiga hakkama saada, pluss muidugi Venemaa tuli ka ise sisse ja aitas selle no, mässu, või ta ei olnud isegi mäss veel, maha suruda. Valgevenet iseseisvat pole olemas enam. Kui palju oli Ukraina 2014 ja 2022 vahel täielikult iseseisev selles mõttes, et need reformid, millest me rääksime siin Vivian Loonel, aga just mis on eelduseks siis eurointegratsioonile, ka lõpuks NATO-sse saamisele, mis rolli mängib Venemaa nende võimalikul nurjamisel sellises riigis nagu Ukraina? Nad kindlasti üritavad, aga sellist, no, sellist Venema mõistmist palju seal enam järgi on, et palju seal selle 8-aastase sõja jooksul, mis idas käis, see kahanes ka täiesti päevalt, no, nüüd massiivse sõjaga, mida ei tahetud uskuda, et see võiks jõuda kaugemale lääne poole kui Dnepri jõgi. No, mis seal enam järgi on sellest, no, kübemed. Jah. Me oleme näinud Zelenskist väga julgustavaid sotsiaalmeedia videosid, kus ta just kui näitab, et tema ei viibi punkrist, ta ei karda, ta seisab oma rahva kaitsel. Ja samas me kuuleme, et päriselt palju on olnud ka otseseid ründeplaane, et teda mõrvata.
mis on tema perspektiiv, kas tegelikult venelastel on ikka veel sihalus, et teda pildist välja lüüa? Kindlasti on, kindlasti, aga see ei tule neil välja, nad ei saa hakkama. Zelenski ongi väga hea. Suurepärane, ma olen isiklikult temaga kohtunud, andes ju volikirju üle juba 2,5 aastat tagasi. Viimati kohtusime, ajasime juttu 22. veebruar, kui meie president tegi ühepäevase visiidi Kiievisse. Zelenski ongi väga hea, ta tiim on väga hea ja need, kes ta ümber on ja turvalisusest valmistuvad suurepärased. See on ka üks põhjus, miks tema tapmise plaani on olnud mul isiklikult keeruline mõista. Ta ei ole ju ainult Ukrainas tuntud inimene. Ta on kindlasti sükke, noh, ütleme venekeelses maailmas ka juba varasemast tunda. Lisaks sellele, et ta on absoluutselt tark ja andekas suurepärane näitleja ka. Aga ma sellele ei keskendukski, et siin seda on üsna sageli, üsna palju on sellist mingit sildistamist, et inimesel, kui tal on mitmekesine taust, teeb ta ainult rikkamaks. Kirime korraks aega tagasi umbes 16 päeva, et milline tema, või ütleme kuu aega, milline tema poliitiline seis oli Ukraina sisepoliitikas siis, et tema toetus tegelikult ei olnud üldse nii kõrge? Tema toetus oli piisav, et võita keda iganes teises presidendivalimiste voorus. Ja kas me võime nüüd eeldada seda, et nii kaua kui tema püsib seal punkris või kohati ka oma päris presidendi palees, kas see nagu natukene ohtlik ei ole, et on seal nagu akna peal, et ma näen ainuüksi tema videost seal palju teisi aknaid, kus võivad olla snaiprid ja katused ja nii edasi, et selline nagu hull julgus. No need snaiprid on kõik Ukraina enda omad, et seal kesklinnas, et selles ma olen täiesti veendunud, et see turvameeskond teeb kõik, et hoida oma presidenti, see rahvas teeb kõik, et hoida oma presidenti. Et kas on ohtlik? Sõda on alati ohtlik. Praktiliselt poolelt, et mida teie Ukraina kolleegid teilt praegult paluvad? Mis on see, kuidas Eesti kõige rohkem aidata saab? Igasugune abi, humanitaarabi, sõjaline abi, varustust, kaitsevarustust, killuvestid, kiivrid, see on üks põhiline, kuna nad mobiliseerivad, ütleme see territoriaalkaitse, üles ehitamine käib jooksu pealt mõneti, plus siis vabatahtlikud Ukraina mehed, kes tulevad tagasi. Neil on kõigile seda varustust vaja ravimiteni välja selle mõttes, et ega tavapärased nii-öelda logistikakanalid need ei toimi enam. Seda on kindlasti vaja. Mida meie saate vaataja saaks teha, kui temal peaks olema soov Ukrainat praegu aidata? Kui tahta annetada, siis internetist on leitavad abiorganisatsioonid, pagulasabi, Ukraina enda relvajõududele võib teha ülekandeid tegelikult Ukraina panga siis arvele, keskpanga arvele tegelikult ja see on tehtud niimoodi, et sa ei pea ülekande tasusid selle eest maksma rahvusvahelisel maksel. Erinevad Ukraina kultuurikeskus, erinevad paigad siin korjavad ka ju täitsa annetusi, noh, mingi olgu siis riided või mingi telgid või akupangad. Et siin tasuks natukene seda vaadata, et mida vaja on, sest kõike ka ei ole mõtet kokku kuhjata, et seda päris kõike ei olegi vaja, et noh, see sama ütlesin juba ravimid, akupangad, toit, kui võimalik, et kõlab nagu reklaam, kas tactical foodbacki kraam, mida nad siin toodavad ja praegu kõik on juba ette ära bronnitud Ukrainasse, see on suurepärane asi. Te olete teistes saadetes öelnud, et selle sõja võidab Ukraina. Millal see juhtub? Küll nad võidavad. Jälle prognoosi ei tahaks anda, sest et see meeleheitel tige karu seal idas. Pihtaga saanud veel hetkel märatseb, et see võtab natuke aega. Aga sellest mõtte ma ei lihtsalt oleks meil vaja vist välja saada, et see saab läbi, ma ei tea, kevade saabudes, suve saabudes. Et me võime nii nagu Donbassi konfliktiga, olime siin 8 aastat, see võib kesta pikalt. See võib kesta pikalt, aga Donbass oli ikkagi lokaliseeritud nii veider kui ka see jälle on see meie Eesti mõõtkava, et Donbassi rindejoone pikkus oli 400 kilometrit. Noh, nüüd me räägime kolmest suunast Ukrainale peale tungist, et Venema arvas, et on kaval, tõmbab ressursi ukrainlastel laiali. Noh, sattus ise sellesse lõksu tegelikult, et ressurss on hajutatud, varustuskanalid on pikaks venitatud. See võib aega võtta.
Suur tänu, Kaimo Kuusk. Delfi erisaade Ukraina teemal tuleb jälle homme, üle homme, esmaspäeval ja nii edasi, siis küll juba heliformaadis, aga me kohtume õige pea jälle. Kõike paremat.